Norqc daaih yaac gorqv norqc mingh daaih mbuo daaih zorqv mbiaauc. Norqc hnangv zinh dorng daaih zorqv mbiaauc aqv. Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv deic-bung lungh duih mbiungc hlo haic oc. Lungh duih mbiungc hlo daaih hnitv ndau hnitv mbuo zinh dorng mangc naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo zinh dorng mangc dongh mv deix naaiv se yietc kaaix lingh. Oc, yietc kaaix lingh guonv wuom yiemx daaih, mbuo mangc gaax ndau nor biauv wuov wuom kuv yiemx taux guaix ndau wuov ndaamv-gaengh aqv, ndaamv-gaengh faaux aqv. Naaiv yie ziux go bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv, oc, kaaix ndau nor biauv wuov hnitv ninh kuv ngapc taux wuom kuv yiemx taux ndaamv-gaengh faaux dongh mv buoqv hlipv-finx naaiv. Mangc gaax naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv. Naaiv yietc kaaix ndau nor zungv ninh zungv yiemx bieqc gu'nyuoz aqv. Naaiv mbuo mienh muoz mangc gaax. Hnitv yiem huaav wuov maaih deix mienh muoz hoic zinh dorng yiem huaav ninh mbuo oix cuotv maiv duqv. Huaav wuov huaav maaih deix mienh muoz ninh mbuo yiem zouv huaav lorz hlang daaih, wuom maiv gaengh yiem hnangv, ninh mbuo horpc cuotv maiv duqv, weic zuqc haaix norm dorngx zungv wuom yiem nzengc aqv. Wuom yiem wuov ziex nziec, naaiv nziec taux huaav, nziec huaav wuov. Nziec huaav aengx nziec taux ndiev ndiev hnitv mbuo mangc zouv buatc baeqc baeqc yiem ndiev wuov buov dorngx mbaengx-guaan wuov, ndiev wuov, haaix lorz zungv yiem nzengc. Yiem wuov zanc fai taux ih zanc se ih hnoi yie buatc hnoi deix ninh yiem hnoi deix jangv jiex, yiem go jiex. Yie mbuo nyei lingh se yiem huaav deix bangc yiem huaav maiv gaengh yiem zuqc. Naaiv yie mbuo nyei lingh se yiem huaav hnitv mbuo mangc zunv maengx maengx wuov deix lorqc. Yietc jangx maengx maengx wuov deix se yie mbuo nyei lingh lorqc. Hnitv mbuo mangc naaic se yie mbuo nyei horpc yiem hlang zuqc, yiem zuqc hlang deix daaih ninh yiem maiv zuqc. Dongh naaic huaav deix lingh wuov dongh wuov nzunc yie mbuo daaih ciepv lingh wuov yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc wuov orqc. Hnitv se dongh hnitv mbuo mangc maengx maengx naaic lorqc, maengx maengx naaic. Cuotv liuz naaiv mv buoqv naaiv yietc kaaix, yietc kaaix wuom naaiv, wuom yiem taux naaiv ndau deix naaiv. Mv buoqv norqc se naaiv mv buoqv mba'hingx, yietc kaaix ninh mbuo nziex yiem zunv naaiv ninh mbuo buatc kuh mangc daic oc. Za'gengh naaiv maiv gaengh buatc jiex hnangv nor deix yiem duqv ndaic nyei jangv. Ndiev buov dorngx se yiem baeqv nzengc. Hnitv mbuo mangc ndiev buoqv mbaengx-guaan wuov. Naaiv mbuo mangc, haaix lauh zungv buatc naaic wuom yiem baeqc nzengc. Naaiv deix mienh muoz ninh mbuo aengx daaih mangc. Ninh mbuo yietc kaaix maaih camv mienh, camv mienh haic ninh mbuo daaih mangc, maiv gaengh buatc qiex. Yie mbuo naaiv zungv ih hnoi ziangh duqv nyic aa lamh deix duqv 30 hnyangx aqv. Ih hnyangx zungv buatc yiem hnoi deix, dongh hnangv yiem guonv zungv yiem maiv hnoi deix jangv. Za'gengh ih hnyangx se hnoi deix yiem duqv jangv haic oc. Maiv duqv mbuo mienh muoz doic nyei deic-bung mbuo maaih lungh hnangv nor deix duih mbiungc maiv hnangv. Ninh yiem hnoi deix maiv yiem oc. Hnangv nor deix se mbuo mienh muoz mbuo mingh daaih mbuo zuqc faix fim. Mv deix ih jiex hnoi lungh duih mbiungc hlo haic, yie mbuo naaiv se za'gengh duih mbiungc hlo haic oc. Cingx yiem yie mbuo laangz, yie mbuo laangz nyei maaih diuh suang, maaih diuh suang duan zungv ziux maiv duqv. Yie zungv maaih norm video yie ziux taux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc aqv. Hnitv naaiv yie aengx daaih ndiev mangc gaax yie mbuo naaiv lingh wuom yiem zuqc maiv yiem. Deix bangc se wuom maiv yiem. Huaav buoqv wuov ninh mbuo dorh wuom yiem daaih guatv nzengc ga'naaiv forqv bieqc nzengc lingh. Maaih deix ninh mbuo zingh dorng mingh, deix se mingh zorqv zaangh aqv orqc. Ndiev maaih diuh ndiangx domh ndiangx, naaic se ndiouh bei. Naaiv mbuo mienh muoz mangc, naaiv maaih ziex dauh mienh muoz ninh mbuo zungv daaih mangc, ninh mbuo maiv gaengh buatc jiex daaih. Yie mbuo zungv mv gaengh buatc jiex, ih hnoi yie mbuo daaih mangc. Tov ndiev buov dorngx ndiev buov ganh bun miuh nyei biauv ninh mbuo naaic yiem zuqc aiv daaih nziex kuv wuom kuv yiem bieqc nzengc baav beiv ndiev wuov. Naaiv, hitv naaiv yie ziux mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc yiem yie nyei buoz-ndoqv dueiv ndau wuov, dongh naaic buov se yietc kaaix biauv hitv naaiv lungh duih mbiungc daaih, lungh duih mbiungc hlo daaih, ziux daaih mbuo mienh muoz mangc mv nangc buatc oc. Lungh ninh mbuov mbuov nor, yiem naaic kaaix yiem ziex taux naaic, naaic huaav se maaih yietc diuh suang, aengx caux zengv dongh mv bung, oc, mv bung zungv aengx maaih yietc diuh suang. Bung maaih yietc diuh suang se i diuh. Hitv se i diuh suang ninh gapv zuqc doic aqv naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv wuom, huaav bung se maaih yietc norm wuom-kuotv, aengx dongh mv bung zungv maaih yietc norm. Naaiv hitv naaiv i bung, naaiv i bung, mv deix i bung ninh nyei wuov nor wuom, wuom ndortv gong faix daaih wuom ba'laqc hlo daaih wuom nziec camv daaih, ninh nziec maiv hingh daaih ninh hnangv nor deix zaeqv zengv. Naaiv mbuo yietc kaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Oc. Ih hnoi se za'gengh aqv. Nyei mbuo mingh mangc gaax ninh mbuo zorqv gaax mbiauz. Nyei mbuo mienh muoz caux yie mingh mangc gaax oc. Ndau hnangv ninh mbuo maaih deix mienh muoz ninh mbuo zorqv mbiauz. Beiv duqv se maaih mbiauz mv maaih. Naaiv za'gengh maiv gaengh buatc jiex. Mv gaengh buatc jiex oc. Maaih mbiauz nyei. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo zingh mangc gaax, hnamv dorngx zungv yiem nzengc. Ih hnoi duih mbiungc haic oc. Hnangv naaic deix nziex zorqv duqv camv haic mbuo. Weih mbuo. Hnangv deix zungv zorqv duqv mbiauz. Maiv zuqc oc, yie mbuo nyei yiem huaav buatc maengh maengh wuov. Mienh lauh nzuonx aac. Orv. Nzuonx ndaangc deix. Maaih nyei wuov. Domh mbiauz dorn hnangv oc. Za'gengh kuh mangc aqv. Mv nzunc, naaiv mv nzunc nziex daauh nzunc hnangv deix hlo hnangv bei. Yie mv gaengh buatc jiex. Hnoi deix se za'gengh hoic daic mienh maanh oc. Hnoi deix yiem hitv naaiv, gorngv taux yiem camv hnoi deix nor se za'gengh hoic daic mienh maanh naaiv zuangx zeiv mbiauh. Maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo zingh dorng mingh huaav, hitv zungv mbuo mangc huaav wuov, yiem go daaih mangc mv nangc zien. Ninh mbuo dorh zengv wuov nzuqc ngau mingh, nzuqc ngau ndaauv, biauv ndaauv, biauv ndaauv mingh ninh mbuo mingh zorqv zaangh aqv. Hov, dangh ndorpc nor, dorh mingh ngau. Naaiv za'gengh aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc mangc oc. Naaiv gorngv taux mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei deic-bung mbuo zungv hnangv nor deix nor se mbuo mingh daaih mbuo zuqc faix fim. Lungh duih mbiungc hlo daaih ninh, wuov ndau lorh haaix ninh kangv ninh haih mbang haih fapv haaix, mbuo mienh muoz-doic mbuo mingh daaih mbuo zuqc faix fim mingh cie lorh haaix. Zuqc mangc hnangv nor dorngx mbuo mingh duqv mbuo cingx daaih mingh oc. Yie mbuo naaiv se za'gengh, naaiv mbuo horpc mangc mv nangc zien naaiv. Weic zuqc naaiv hitv zingh dorng duih mbiungc ba'laqc hlo cung. Ninh ndiev butv dorngx se ndiev maaih yietc laangz ndau wuov ganh bun-miuh yiem ndiev. Ninh mbuo nyei biauv yiem aiv wuov deix nor se huaav daaih se hitv se yiem nzengc, yiem taux gu'nyuoz biauv nyei. Naaiv mbuo mangc ndau nor biauv wuov a'cangv yie ziux wuov. Naaiv oc, hitv naaiv yie zingh dorng ziux naaiv se ninh kuv yiem liuz ndaamv, taux ndaamv gaengh hlang aqv. Yiem duqv 70 faaux aqv. Dongh naaiv norm naaiv, naaiv norm liuh naaiv ninh zungv yiem faaux hlang deix aqv. Naaiv mbuo mangc naaiv mv buov dorngx naaiv ciepv za'gengh mbiauh nyei. Oc, ciepv za'gengh mbiauh guonv maiv buatc mbiauh naaiv ni. Naaiv buov dorngx naaiv ciepv za'gengh mbiauh guonv horpc maiv buatc mbiauh, kungx buatc wuom hnangv yietc kaaix naaiv. Hnangv mbuo ndau wuov domh kuaaiv nor oc, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo nyei dorngx maaih kuaaiv, yie mbuo naaiv ih hnoi zungv lamh deix benx kuaaiv aqv. Naaiv se hnangv nor deix se yietc buonc weic mbuo mienh maanh mbuo ndau wuov mingh guaix, mbuo mingh giemh guaix ndau wuov ndiangx nor hlaaix daaih. Ninh se hnangv nor deix duih mbiungc daaih ninh maiv maaih dorngx. Mangc gaax huaav mbuo huaav wuov buov yietc kaaix domh ndiangx domh ndiangx ninh nziex naaiv wuov. Naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nor video nor mbuo tengx yie share nor video, tengx yie chia sẻ nor video bun camv mienh deix mangc. Bun mbuo hiuv duqv mbuo oix zuqc buov weic mbuo nyei jiem-daauh oc, mbuo oix zuqc buov weic longx deix. Buov weic longx deix nor se ninh se duih mbiungc, maiv haih duih mbiungc ndaix nyei hlo. Duih mbiungc hlo ninh zungv ndau wuov guatv maiv duqv nie. Dongh naaiv mbuo mangc gaax naaiv buov dorngx wuom guv nqoqv naaiv se yietc kaaix ninh guatv wuov domh giemh nyei ndau wuov nie daaih. Naaiv guatv domh ndiangx domh ndiangx haic naaiv. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh mbuox mbuo mangc naaiv. Mbuo oix zuqc liemh nzoih hiuv duqv mbuo buov longx deix, buov weic longx deix mbuo jiem-daauh mbuo maiv duqv guaix ndiangx nor haic. Guaix ndiangx guaix zoqc zoqc nor hnangv deix naaiv mbuo mangc. Haaix dauh mienh muoz buatc nor video nyei nor mbuo tengx yie share nor video bun camv mienh deix mangc oc naaiv. Bun camv mienh deix mangc, bun camv mienh deix hiuv duqv se ndau mbuo guaix ndiangx mbuo mingh jiem-daauh mbuo guaix domh ndiangx se liuz se zuqc hnangv nor deix naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz. Mbuo mingh se mbuo guaix ndiangx mbuo oix zuqc la'sic simv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Haaix dauh maiv gaengh subscribe nor mbuo tengx yie ndau maaih nor nzangc siqv ndau, ndau video ndau gorqv ndau mbiaauc maengx bung ga'ndiev naaiv. Ninh maaih nor đăng ký wuov, ndau maaih nor subscribe wuov, mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh maiv gaengh subscribe nor se mbuo tengx yie ndau zatv zengv nor nzangc siqv tengx yie subscribe zengv nor hoz daaih yie maaih haaix norm video yie ziux duqv haaix nyungc, ziux zunv 100 nyungc orqc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc. Laengz zingh mienh muoz doic camv.